Sjoch altyd nei de moaie kant fan it libben. In lêste praatsje mei ynwenners en kollega's yn it gemeentehûs yn Bûtenpost. Want Oebele Brouwer nimt nei seis jier ôfskied as boargemaster fan de gemeente Achtkarspelen. Apart, hè? Ja, mankelyk wist der wol wat fan. Natuerlik al skoften wisten we dizze dei komt. Juster ôfskie fan it personeel, justerjûn mei it kolleezje even iten en no aanst de resepsje, dy begjint oer in pear minuten. It is fielt wol apart, Lisa. Ik hoop dat ik deselde bleaun bin. Ik bin de Oebele sa't ik bin. Dat koe ik ek leverje foar de gemeente, tusken de minsken en foar de minsken. Dus ik fyn it hiel moai dat se dat ek sei. En dat hat my altyd in hiel soad enerzjy jûn dat ik dat foar Achtkarspelen dwaan koe. Hij heeft heel veel voor ons betekend. We hadden ook een hele fijne samenwerking als plaatselijk belang. En ja, hij had overal wel een antwoord op. Nou, dat heb je wel gehoord in de toespraak. En het was heel plezierig om met hem om te gaan. In ôfskied dat in soad oantinkens nei boppen bringt. De brânwacht hat ús thús ophelle. Ik siet by Cor Hamstra út Droegeham siet ik en ik sei oeral by alle, oh dêr ha ik dat dien, dêr ha ik dat dien, dêr ha we dat dien. Dus al dy plakken, al dy doarpen, al dy huzen, al dy minsken dy jouwe herinneringen mei en dat hat sich opboud yn dy seis jier. Vooral als wij dus jaarlijks contact hebben, we beleggen dan een vergadering en dan komen er toch hele prangende vragen aan de orde. En daar gaat hij dan ook heel serieus op in. En dat, nou, daar moeten we weer even aan wennen, aan de nieuwe. Maar dan gaan we morgenavond, of nee, donderdagavond nog even ons weer kennis met hem maken natuurlijk. Op 1 april start Brouwer as strafrjochter. Dochs sil er Achtkarspelen net gau ferjitte. Ik hoop dat se my herinnerje as Oebele in noflike man. Tsjin de ynwenners soe ik sizze fan jim ha in stik eigenheid, dat hawwe we mei syn allen. De tiid hâldt gjin skoft. Hè? Dus set mei syn allen in folgjende stap yn dizze prachtige gemeente. Doar dy stap ek en wês grutsk op dizze geweldige gemeente.